Pemirsa, kita akan memasuki habar nampa-nampaya. Pembangunan gedung baru SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin sejak dimulai pada September 2025. Proyek nang berlokasi di Jalan Cempaka 9, Kelurahan Mawar, Banjarmasin Tengah ini menunjukkan progres signifikan. Pembangunan enam ruang kelas baru ini ditargetkan tuntung pada akhir Desember 2025, selama kadada kendala teknis maupun cuaca nang dapat menghambat konstruksi. Pembangunan gedung baru SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin sejak dimulai pada September 2025, proyek nang berlokasi di Jalan Cempaka 9, Kelurahan Mawar, Banjarmasin Tengah ini menunjukkan progres signifikan. Memasuki bulan ketiga pelaksanaan, pekerjaan kini telah mencapai tahap pengecoran struktur utama sebagai pondasi dari bangunan dua lantai nang direncanakan. Proyek senilai 1,946 miliar rupiah nang dibiayai melalui anggaran Dinas Pendidikan Banjarmasin ini dikerjakan dengan masa kontrak 120 hari kerja. Pembangunan enam ruang kelas baru ini ditargetkan tuntung pada akhir Desember 2025, selawas kadada kendala teknis maupun cuaca nang dapat menghambat konstruksi. Wakil Kepala SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin Agus Irfan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 21 November 2025 memadahkan gedung baru tersebut nantinya akan digunakan untuk siswa kelas 2, 4, 5, wan 6. Sedangkan proses belajar mengajar untuk kelas 1 hingga kelas 3 tetap memakai gedung lawas nang masih dapat difungsikan meski kondisinya terbatas. Agus Irfan menyatakan, pihak sekolah menerapkan pengawasan ketat di lingkungan sekolah selawas pembangunan. Pagar pembatas telah dipasang untuk memisahkan antara zona belajar dengan lokasi pengerjaan proyek. Langkah ini diambil agar siswa kada masuk atau bermain di area konstruksi nang berpotensi membahayakan keselamatan. Sekolahnya di SD nomor 7, di sebelahnya bangunan yang dibangunkan. Nah, jadi kalau proses kegiatan belajar mengajarnya secara umum prosesnya lancar aja, tidak ada hambatan sama sekali. Karena itu kan ada sekat yang menghalangi antara bangun yang apa namanya, bangunan yang dibangun dengan anunya kan dengan Ada sekatnya, Pak, lah. Ada kelasnya. Nah, itu. Inggih. Pak, mungkin sambil ada pengawasan juga ke Pak, kalau kekanakan ini tiba-tiba hendak ke sana atau apa, ya, dari pihak sekolah. Sudah ada diberi tugas kan, situ ada satpamnya kan, jadi yang mengawasi anak-anak kan itu ada satpamnya sudah ada di situ. Jadi kalau anak-anak mau minta izin atau apa sudah minta izin kepada satpamnya. Nah, jadi kalau orang keluar masuk minta izin aja kepada satpam untuk ke dalam gitu. Itu mulai dari yang pembongkaran sampai pembangunan itu sejak kapan, Pak? Dimulainya? Kira-kira bulan pertengahan Agustus pembongkarannya, pas tanggal berapa ya? Tanggal 18 rasanya. Nanti itu sudah mulai bongkar. Untuk pembangunannya dimulai sejak Setelah, ya, habis dibongkar mulai Langsung itu lah. September. Oh, iya. Ya, September sudah mulai pembangunan. Beberapa peserta didik Dara, Kanja wan Widya berharap akan menempati ruang kelas yang aman, nyaman, wan menghilangkan kekhawatiran belajar di lokasi berbeda nang kaya sebelumnya. Kayak apa nih, sekolah pian lagi dibangun kelas baru. Nah, pian selaku siswa senang lah dapat kelas baru nih? Ada harapan kah sekira lakas tuntung kah digawi apa gitu? Nah, soalnya kalau sini nanti ada tempat ke sana. Jadi harapannya lakas selesai lah. Supaya apa tuh? Lakas bisa merasai kelas hanyar. Iya. Sudah berapa bulan di sini? Lawas lah buhan pian sudah di sini? Parak setahun. Sudah terbiasa kah atau masih kejauhan nih dari rumah mungkin? Sudah terbiasa lah. Rame lah di sini, maksudnya dengan apa, bersebelahan lawan sekolah-sekolah lain gitu. Sudah, Pak, dikerjakan, Pak? Sebagaimana diketahui, Dinas PUPR Banjarmasin sebelumnya meninjau wan melakukan analisis struktur terhadap bangunan lawas SD Negeri Mawar 7 Banjarmasin. Dari hasil evaluasi teknis, bangunan dua lantai nang tercatat mengalami kerusakan 68% setelah insiden amblas pada Agustus 2024 lalu. Kondisi tersebut dinilai kada memungkinkan untuk diperbaiki sehingga pemerintah memutuskan melakukan pembangunan ulang. Selawas masa darurat habis kejadian, sebagian peserta didik kelas 4 wan 5 terpaksa menumpang belajar di SD Negeri Teluk Dalam 10 Banjarmasin.